Arkadaşlar servisimize bir ses bombası geldi ve bu cihaz olmaz demişler. Bu cihaz yolları kopuk vesaire, bu cihazı tamir edemeyiz. Şarj soketi olmaz demiş. Abi olmaz diye bir şey yok. Biz abi ne yapıyoruz? Sineğin kanadından yağ çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar hakikaten de şimdi bunu gören normal teknik servisler bakıyorsun. Şimdi bak burada görüyorsun abi. Bak abi görüyorsun bak. Yok yani takacak yerin yok, görüyor musun? Yani lem tutacak yeri yok abi. Bizim geliştirdiğimiz yöntem ne diyelim bu yöntemi, ama geçen söylemiştik ama unuttuk. Havada karada yaparız yöntemi. Şimdi bir kablo lazım arkadaşlar. Çok telli kablolar var ya. Yani ben şu power kablosu var. Yani bilgisayar power kablosunun içine söktüm bir tane. Yani daha doğrusu kablosunun içine çıkarttım. Bakın şöyle bir kablo ihtiyacımız var. Görüyorsunuz. Telli bir kablo. Şöyle bunu böyle vurarak, böyle bıyık vurar gibi yapıyorsunuz arkadaşlar. Teller birbirine geçiyor, tamam mı? Böyle teller sağa soldan pökürmesin diye böyle topladık. Şimdi arkadaşlar şarj soketimizi taksak tutacak yeri yok. Yatacak yeri yok yani. Öyle söyleyeyim. Yollar kolay arkadaşlar. Artı eksi tam yol çekersin, halledersin ama önemli olan soketi tutturmak. Şimdi burada arkadaşlar, burada yol kopuk, artı ucu sol taraftaki, ama bunu nasıl bulabilirsiniz? Şimdi eksi ucu arkadaşlar kopmuş zaten. Şöyle bakalım. Bakın ben şöyle biraz kazıdım. Artı ucu hangisi olduğu için. Evet, artı ucumuz soldaki. Eksi ucumuz da şurası, ama bir dakika ben bir şey bakacağım. Şimdi eksi ucumuz orası ama önemli olan eksi ucu nereye getireceğiz? Buradan içeri mi gidiyor? Bakalım. Yani şuraya bakalım. Eksi ucunun yerini bulmaya çalışıyorum. Çünkü üst taraf parçalanmış arkadaşlar. Evet, buraya bu şeye bağlı. Tamam, gördük. Şurada. Tamam, şuraya herhangi bir yere verebiliriz. Şimdi eksi uç arkadaşlar burada komple kazınmış. Görüyorsunuz, yerinde yok hatta. Bakın yok. Yani eksi de yok, artı da yok. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar, biz şimdi bunu bakın diker gibi abicim dikeceğiz, tamam mı? Anakartı dikeceğim. Bak şimdi. Bak abi görüyorsun, yollar hiçbiri yok. Daha net olsun diye yaklaştırdım. Şimdi abicim ne yapıyorum? Bak. Şu kablomuzu, bakın kablomuzu. Bakın bu kablo arkadaşlar çok geniş, çok, yani yuvanın büyüklüğüne göre ayarlayacaksınız. Ne çok büyük ne çok küçük olacak. Bakın buradan bunu böyle soktuk. Sokamadık. Evet, tekrar yapacağım.
Şöyle fazlalık arkadaşlar biraz birikti. Onu çıkarıyorum. Evet. Tamam. Şimdi bakın diğer taraftan geçireceğim. Bakın buradan soktum. Şimdi diğer tarafa geçiriyorum. Şu tüyleri birleştirelim. Evet, bunu diğer tarafa geçirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın. Gördünüz mü? Evet, şimdi soketimizi alıyoruz abicim. Şuraya yerine oturtuyorum. İnşallah gözüküyordur. Evet, gözüküyor. Şöyle arkadaşlar bakın. Soketin yerine oturtuyorum. Alt tarafı da gerdiriyorum. Aynen böyle. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bunu abi soketin tepesinden geçiriyorum. Ve düğüm yapıyorum. Evet, soket hiçbir yerden tutmayan soketi şöyle şu şekilde, hatta abartabilirim. Ne yapabilirim mesela? Oradan şöyle bir daha aşağıya da alabilirsiniz arkadaşlar. Kafanıza göre artık. Nasıl isterseniz. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi soketi ne yaptık? Doladık şimdi. Şimdi önemli noktalara geliyorum. Kaçırmayın, burası çok önemli. Evet, şimdi şarj. Burada arkadaşlar lem yapacağınız bölgeler çok önemli. Bakın bu yöntemi size hiç kimse bilmiyordur ya da söylemez ya da yapmıyordur. Neyse. Biz yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle alt tarafı, alt bölgeyi lehimliyorsunuz. Evet, alt tarafı lehimledik arkadaşlar, sağlam olması için. Şimdi de üst tarafı aynı şekilde bakın buradan lehimliyorum. Yani soketi kabloyu lehimledik arkadaşlar. Şuradan da hatta şöyle bir gerdirme yapalım.
Şu köşeden de aynı şekilde yapalım. Evet. Şurayı da tekrarlayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Hani olmazdı? Ah. Ay, elim yandı. Oradan. Hani olmazdı beyler? Bakın. Hani olmazdı? Bakın gayet de sağlam oldu yani. Arkadaşlar olmaz diye bir şey yok. Ben şimdi yolları çekeceğim. Hemen size test yapacağım. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar yolları ben çektim arka artı eksi uzamasın diye. Bakın şimdi. Abi hani olmazdı? Bak gayet de güzel oldu yani. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. İşlem bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Etmeseniz olur. Siz bilirsiniz artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar destek olun diye destek. Teşekkür butonundan var ya oraya basarak destek olun bize.